Okay, the recording has started. So, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very pleasant morning. Thank you to everyone who have participated in our class today. This is actually a briefing. Ini hanya briefing untuk first class saja. Kalau you tak boleh dengar suara dan sebagainya, just write in the chat box so you can just switch on your mic and then let me know that you cannot hear my voice. Okay. Saya akan cuba untuk memperlahankan pace speaking saya so that it's not going to be too fast for you. Online ni kadang-kadang dia buffer so dia slow. Okay, can you see the slides warna orange ni? Boleh, learn from home English language. You can see that mean it's good. If you cannot see, I will just keep on telling you what are the things I put on the slides. So first and foremost, welcome to the class, to both classes. I cannot promise to make every lesson for each class, tapi kita akan pastikan kalau you rasa tak selesa untuk gabung kelas, kita boleh buat asing lah, no problem. Okay, so for 5K and 5G this year. So how are you feeling today? How are you feeling? Apa khabar semua? I hope everybody is good. Even though you have been staying at home for quite some time, saya harap awak semua sihat-sihat lah. Okay, and we are going to do this insyaAllah until March, harap-harapnya lah, and then you can return back to school. Okay, and then continue learning in the classroom, in the physical classroom. Okay. So before I begin, I just want to take this opportunity to express my gratitude and thankfulness to all the students of 4K and 5K, 4K and 4G last year who participated in online classes with me or with Madam Fatin. So all of you have done a very good job. So give yourself a big clap. Okay, kalau tak nak tepuk tangan pun tepuklah bahu sendiri. Okay, because you have done a very good job. During the PKP, during the PDPR, you have completed a lot of work untuk 4K tu, siapa yang buat poems and so on, so you did a very good job. I shared your poems with some teachers from Cambodia and so on, and they are very happy with what you have done, okay, and they want to do the same. Okay. So macam itulah bila kita belajar, we have to share our what you have done to other teachers so that they will be motivated to do the same thing in the classroom as well. So kelas saya bukan untuk antarabangsa, kita hanya untuk berkongsi supaya orang lain pun dapat buat benda yang sama. Okay, so next, let's do better this year. Okay, so first and foremost, our priorities, our keutamaan for this year, ada 4 keutamaan yang saya tetapkan. The first one is to learn English language. Obviously, you are going to learn English language. The second priority is to learn English from home. That's what you are going to do currently, learning English and learning other subjects from home. Okay. The third priority is to learn English with your friends, belajar dengan kawan-kawan. The fourth, the final priority yang saya letak adalah SPM. Itu saja. So SPM tu yang paling last sekali. Yang penting you belajar dulu. SPM tu we are not sure how it's going to be conducted. Hopefully if the pandemic is over within this year, and then you can sit for SPM in a normal way. Okay, in a normal way. Saya tak nak sebut pasal SPM ni banyak sangat, nanti you pun akan stress because you are starting to learn from home, and your batch ni first batch yang akan gunakan SPM format baru untuk bahasa Inggeris, and maybe for other subject as well. So I don't want to put too much pressure on that new format yet, tapi kita akan cover textbook, and at the same time kita akan tengok sikit-sikit perubahan format SPM 2021. Okay. Okay. Next, our approaches this year ataupun pendekatan yang saya akan gunakan, Google Meet, number 1. This is for online sessions. Online sessions seperti biasa, sama ada kita akan buat live macam ini, ataupun I will record the video first and upload and you watch my video.
bukan video orang lain. Video orang lain tu itu usaha sendirilah. Okay. Tapi video saya akan minta, saya akan rakam muka saya dan suara saya yang tak bersedap for you to listen and do revision or learn, and then you do the task, complete the task. Okay. Google Classroom untuk assignments and task, okay, seperti biasa untuk yang 4K last year they know already, tapi saya just want to remind everybody here, I will upload the task or assignment in Google Classroom and then share the same materials in your WhatsApp group. Okay. Jadi awak boleh pilih lah nak jawab di mana. Tak ada ketetapan, pilih satu platform untuk jawab. Itu untuk kelas saya, untuk kelas orang lain saya tak tahu. Untuk kelas saya bagi kebebasan untuk you jawab. Itu kita akan tengok dekat slide kemudian. And then another approach that kita akan guna ialah YouTube. Okay. Either recorded videos or TED-Ed videos like what some of you have done during the school holidays. Kita gunakan TED-Ed. Itu lebih banyak topik yang kita boleh jawab dan sebagainya. Offline task, okay, not all tasks that I'll give you, you should do in your laptop or your phone. You still need your books, your exercise books. Kalau ada buku tahun lepas yang masih belum habis, boleh guna, sambung guna. Hanya tambah satu partition in the middle, tulis form 5 and then you can start use the same book. Okay. And then presentation. Search, kalau nak jawab dalam buku, okay, itulah offline task tu. Offline task tu maknanya you boleh jawab dalam buku. Tapi Google Classroom pun sama juga, okay. Sebab that's why saya letakkan task tu dalam Google Classroom. Task yang sama saya akan share dalam WhatsApp awak, so that you can choose if you want to jawab dalam buku. Tak ada masalah. Okay. Submission pun saya akan bagi tahu after this. How to submit work. Okay. Tapi jangan stress dengan kerja lah. Just kita keep on learning. Okay. Next, finally, our approach is presentation, more towards individual presentation. Presentation, kita akan tengoklah macam mana nak buat presentation, sama ada you are going to submit your voice recording, you submit to me, or you record a video and then you submit to me, or we can create a few sessions untuk you present. Mungkin 5 orang satu sesi, 5 orang sesi and so on. Okay. Kenapa saya tekankan sikit untuk presentation? Even in the real classroom later on pun kita akan banyakkan presentation, because in the new format, one of the compulsory paper is a speaking paper. Dia dah jadi paper wajib. Bukan paper yang ujian lisan akan asing sijil. Dia akan masuk dalam markah SPM. So it is important right now. Ada soalan ke? Ada. If you have question, you can click the raise hand button kat bawah, atau you can just switch on the mic and ask question, no problem. Atau boleh type kat chat, no problem. Okay, so those are the approaches. Google Meet, Classroom, YouTube, offline task, presentation. Okay, untuk Google Meet, for our Google Meet, I will not take a lot of time. Maximum saya akan buat half an hour lah, lebih kurang setengah jam saja untuk Google Meet. And then you have to complete the task after Google Meet ends. Okay. Paling cepat mungkin 15 minit lah. 15 minutes and then we do our live classroom and then that's it. You can do your work. Okay. Sebab tujuan dia bukan untuk you menghadap benda ni sejam, 2 jam lama-lama. For me, it's enough if you are here for 15 minutes and then you are able to complete the task. That is what is more important for me. Okay. Okay, next, submission. Okay, untuk submission, there are 4 or 5 ways to submit work. Yang pertama, gunakan, you have to use the Google Drive. I will share the link of Google Drive with you if I need you to submit using Google Drive. Next, on the YouTube itself, yang recorded saya punya, maybe I'll just ask you to write the comments on the YouTube.
So I will identify you based on the comments that you have submitted. Okay, or maybe WhatsApp or Telegram. This is one thing that we need to decide after this. And also Google Drive, Classroom, YouTube, WhatsApp, Google Drive. Okay. WhatsApp tu maknanya mungkin you nak tulis essay and then you tak nak type dalam phone, you just tulis dalam buku and then you snap and then send to me. That's enough. Okay. Dengan saya mudah. You tak payah nak serabut-serabut kepala. Okay. Time, biasanya I'll give you a week time to complete the task. Seminggu. So jangan kelam kabut siapkan. Okay, because I understand you also have other subjects to complete. Okay. Kalau task tu banyak, memang task tu banyak ke sikit ke, saya akan bagi tempoh seminggu untuk you hantar. Okay. Tetapi it's going to be ongoing lah task tu. Okay. Next. Kalau ada soalan tanya. Next, okay, materials yang kita akan gunakan for the time being until March ialah textbook and also your TED videos. TED videos ni saya akan share link, jangan risau. Saya akan pilih video mana yang you akan tengok dan akan jawab based on that video. Ada soalan-soalan yang saya akan bagi based on that particular videos. Textbook, have you received the new textbook? Dah dapat buku teks baru? Halo? Belum, sir. Belum? Belum. Petang nanti. Petang Tak ambil ni. lagi. The title is Petang. English Download. Tak silap saya lah, English Download. Saya pun tak ambil lagi buku tu, but I have the soft copy with me. So kita akan buat lah from time to time. Okay. So you're going to get the book and then I'll share with you what you are supposed to do. Okay. So untuk kelas saya akan bagi instructions dalam Google Classroom. I will create a new Google Classroom for both classes, 5K and 5G. And then I will upload the information, the instruction in the Google Classroom. Dan juga saya akan copy dalam WhatsApp group. Okay, so that everybody can get the instructions. And if you are not clear with the instruction, kalau tak jelas dengan arahan, you can ask me question, no problem. Okay. Apa lagi Okay. Before we go through that. Okay, there is a suggestion to convert from WhatsApp to Telegram. Okay, disebabkan beberapa faktor lah. Pada saya, Telegram lebih stabil. Dia menggunakan cloud daripada kacau you punya handphone punya memory storage. So Telegram is cloud based. Dia macam you gunakan Google Drive lah. You tak nampak pun dia kacau you punya laptop atau phone. So you boleh buka tanpa mengganggu you punya handphone space. So if you agree, okay. Nak buat poll tak boleh pula sini. Kan you poll tak boleh. Okay. If you agree, then kita akan create satu Telegram group for classes. And then kita akan gunakan jugalah back to back. So siapa yang prefer untuk guna Telegram, saya guna Telegram. Siapa yang prefer guna WhatsApp, kita akan guna WhatsApp. Atau kita migrate terus semua masuk Telegram. Okay. Siapa ada masalah untuk menggunakan Telegram? Saya tanya dulu ni. Tak ada. Tak ada, sir, tak ada. Okey je. Okey, Telegram. Awak tahu tak Telegram bukan Telegram yang surat yang hantar app Telegram Okey, ada yang membayarkan suruh Telegram. pakai tulis tangan lah. No. Kalau ada masalah, let me know. Kalau you tak setuju untuk buat Telegram, then maknanya saya boleh benarkanlah you submit guna Telegram. Tak ada masalah. Okay. So saya akan create satu Telegram for submission of works dan juga instruction. So ini saya buat satu je lah. Untuk WhatsApp group tu saya maintain saja. But Telegram saya akan buka untuk siapa-siapa yang prefer guna Telegram. Okay. Because it won't affect your memory, your data. Okay. Data pula, your memory data kacau jugalah. Memory phone. Okay.
Other questions? Ada soalan berkenaan dengan materials, berkenaan dengan submission? Ada yang nak tambah lagi? Submission nak guna apa? Kalau you ada aplikasi lain yang you nak guna, contohnya last year saya pernah try guna Jamboard, tapi ramai tak reti guna Jamboard sebab bila Jamboard guna laptop senang Jamboard kalau guna handphone quite difficult for you to stretch the word, the letter, resize and so on. So kalau you rasa you nak submit guna Jamboard boleh, atau you nak submit guna Google document boleh and so on, just share and so on. Itu instruction tu kita akan perbaharui dari masa ke semasa. Dan juga approaches, saya rasa saya akan gunakan Google Meet sebab semua biasa guna Google Meet lah. Okay. Dan juga dia tak makan banyak data compared to other platforms. Okay, berkenaan dengan Google Meet, to make things easy for you, it's not compulsory. Faham Okay, maksud tak compulsory itu, ada 5 orang je saya akan jalan. Saya tak akan tunggu sampai penuh kelas. Itu yang saya amalkan sebab saya tak nak tunggu lama-lama. Dan yang dah datang awal tu tak payah nak tunggu orang pula. So if there is around 5 to 6 people already, saya akan mulakan. Okay. So time saya bagi dalam 5 minit macam tu lah. 5 minutes to 10 minutes and then ada 5 orang saya jalan. Saya akan record and then saya akan upload. Okay. Tapi jangan take advantage pula disebabkan saya cakap macam ni nanti langsung tak siapa datang. Kalau langsung tak siapa datang saya takkan buat dah live. Okay. And I'm not going to do any video and so on. Saya share link saja kepada yang orang lain ajar. Okay. Because you are not interested. So it's easy, kita nak win-win situation. Okay. Saya tak nak susahkan awak because maybe some of you you guna phone adik-beradik ke atau you nak share dengan adik you yang kat rumah and so on. So I'm giving you this opportunity. It's not compulsory for you to attend the online class. Yang live tu tak wajib untuk semua. Siapa yang sempat masuk. Sebab saya akan mulakan sebaik sahaja ada 5 ke 6 orang ke and then we start, we record and we upload. Okay, easy that way. Okay. Saya tak payah tunggu lama-lama, kawan yang datang awal pun tak payah nak tunggu semua orang datang. Okay. Agree Setuju Saya rasa setuju kot bila saya kata tak wajib untuk semua tu. Okay. Tapi tugasan dia wajib tugasan dia wajib walaupun tak wajib attend live session. Okay. Okay, next materials done. Buku kerja tak ada buat masa ni. Kita hanya bergantung pada textbook, videos dan juga bahan yang saya akan kongsikan untuk awak jawab lah. Okay. Okay, a few classroom rules atau peraturan kelas sepanjang sesi yang kita akan jalankan online ni. Bila bersemuka lainlah kita punya rules But for time being, saya dah set 3 rules ni. The first one is for you to respect one another, hormati rakan-rakan yang lain. Okay. Treat your classmate as siblings, not as enemy. Layan macam kawan-kawan ataupun adik-beradik daripada sebagai enemy, musuh awak. Because all of you are learners, belajar. And then number 2, be supportive. Bagi sokongan kepada kawan-kawan. Okay. Help each other. Kalau ada yang bermasalah and so on, tolong dia, bantu dia. Okay. And then offer help. Tawarkan pertolongan. Kalau you dah complete awal, you want to help your friend, ask them. If you need help, I can help you. Okay. And then lastly, ask questions. There is no such thing as stupid questions. Only stupid people do not ask questions. Okay. It's senang je. Tak ada soalan yang bodoh. Hanya orang yang tak pandai saja tak nak tanya soalan. Okay. Yes, that's all. Okay. Half an hour. Done. Ada apa soalan? Okay. So 3 saja. Rules tadi. Respect. Be supportive and ask question if you do not understand anything. Okay. So ini peluang untuk awak bertanya. Any question? Hello?
No, no, no. No, memanglah no nak balik cepat. Dah tengah rasa lapar rasa nak makan. Fine. Okay. Tak ada? If there is no question, No. Dini nak tanya. tak tanya ke? PA. Nak tanya ke? Nak tanya. Kalau tak nak tanya, we are going to cut this, we are going to call it a day. Itu saja. Okay. So, saya rasa tak ada apa dah kot. It's very simple, short briefing for today. Itu sajalah. Siapa yang raise hand tu nak tanya apa? Tak ada? Okay. So, if Haikal Rizman raise hand. Siapa ni ramai je raise hand tapi tak nak tanya siapa soalan. Who want to ask question? If you want to ask question, just ask question. Okay. Kalau tak ada, I will stop recording.